Ассаламу Ӏалайкум. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хьоме, лераме вежарий, йижарий, вай махкахой дона. Цхьа видеообращение йинера ас дона, вай бераш гӀо доьхуш. ГӀо дехар бахьана дара дона. ХӀара бераш волаелла, цхьацца харцонаш кхара лелийна, ца лелийна кхара, ас оцу видео тӀехь элира, уьш ОПГ ца хилла, цхьа хӀума ца хилла дона. Кхарна тӀехь кховдийна харцо ю хаза нехан санна чӀогӀа. Кхарна юккъера цхьа кӀант левина, цуьнан показанеш ялийтина, и стаг хьийза а вина вара. ХӀара кӀант левина дона, кехаташ тӀе куьйгаш тӀедайтина. ХӀара нах дона, яккхий гӀенаш кхайкхи кхарна. Оха лаьцна волу Расулан дона, 10 шо кхайкхи, кхунна тоьхна. 10 шо кхунна тоьхна, 9 шо кхунна тоьхна. Хаза лаьцна волу Элбекан дона, 11 шо туьйра, оха лаьцна волчу кӀантан дона, гуьржи кӀант ву и дона, 10 шо туьйра цунна. ХӀара лаьцна волу кӀант цунна 9 ах туьйра, яккхий гӀенаш туьйра. Аса тахана чӀогӀа дехар до шуьга, цхьа бусалба вежарий, бусалба йижарий дона. Шайга далучу агӀор, хӀара гӀуллакх нахала даккхахьара аша. ХӀорш цӀена нохчий бу алар доцург, кхин цхьа бахьана долуш тоьхна хенаш яц шуна кхарна. ХӀара тахана хьанна тӀе Ӏоттаделла сахьт доцу ду, хьанна тӀе дан йиш йолуш ду, тахана тхуна Ӏоттаделла, и кхарна шуна хӀоттам бу иза. Вай нохчий ду дона, вай тахана нохчий долчуьра довла йиш яц, чӀогӀа дехар ду дона. Вай нохчийн общественный организацеш, общественной палате, кху гӀуллакхана орцахвала йиш ерг, орцахвала коллеги адвокатов елахь, кхин елахь, важа елахь, оха берашна гӀо дар дона. ХӀинца апелляци хир йолуш ю дона, жалобаш подать йийр йолуш ю. Делахь, кху гӀуллакхах дона, внимание яр, хӀара гӀуллакх даржадар дона, чӀогӀа дехар ду шуьга. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.